Kulluca, git hemen Ural Bey'i buraya çağır. Emrin olur beyim. Hemen. Toktamış. Aslan. Ne kararmış gök. Ne çorak toprak. Ne nasipsiz kuşlar. Ne bir Adem evladı bu duyduklarımı işitmeyecek. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Emredersin beyim. Ural Bey'in yahnisi hazır. Kim götürecek? Ben götürürüm. Aşığım sana Maria. Aşkın yüreğimi dağlar. Bana evet de. Evet de ki abinden seni isteyeyim. Kellen gövdene ağır geldi demek Petro. Git başka çöplükte eşelen. Bu seferlik hakkım bu uğrar. Size kendi ellerimle yahni yaptım Ural Bey. Kıymetini bil Ural Bey. Maria herkese hizmet etmez. Eksik olma Maria. Ellerin dert görmesin. Afiyet olsun beyim.